King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itangan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus, at ing maging epektibung bakuna at panulu kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinan keka king kasakitan na ning anak, kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian, agyamang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, mebugnak keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakiibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap. E mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Kamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming mananalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyu mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, matinili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananung ilugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sa at pakamalan ding anak a penibalan na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Ban kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na ning yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo Lani Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklus da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakakasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Ita ngan pu, Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Jose Pepe Hizon. For successful comprehensive exam in theology, pray Pevin Bowak, OSA, pray Alberto Junior Barchana, OSA, pray Ronel Dogon, OSA, pray Kate Lawrence Ermac, OSA, pray Eugenio Reserva, OSA, pray Albert Benedict Soliman, OSA, at pray Jules Van Almenes, OSA. Special intention, Esper Sibok. Successful operation, Marie Christine Alvis. Birthday Thanksgiving, Aiko Riz Macabali at Joanna Marie Vergara. Healing, Christine Joy Montoya, Luz Bondoc, Irene Pabalan and family, Fatima, Domingo Gosun, at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Marcelino, Father Marius, Father Elmer, Lolita, Consuelo, Lucas, Leonor, Presi, Catalina, Consolacion, Leopoldo, Violeta, Corazon 40 days, Prio 40 days, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Marta, death anniversary, at Alfredo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Tumula tamu, magsaya tamu, iti ya ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang mayung dalit king Ginu, uling ya king masaya pulisan. Malaus mu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. At sundu tamu pu ing pamamie panaun at ulaga king altar nang Apung San Jose. Ngeni atyu tamu pu king mideklarang banua na, Year of Saint Joseph. At ba tamung maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, agpang king kekang pamalak, tinubud me ing Anak mu, ban iligtas ne ing meto ketawan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing peparala king Espiritu ning katutuan, ibat king Ibpa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sasaup kekaming makatalastas king sablang katutuan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nung makananu ing pagmasusyan mi ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, makanyan mu naman makapagsaya ke sanang kayabe ring sablang santo, potang magbalik yang mipmung ligaya. Ya a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatad de angga karin Atenas. Kaybat migbalik no Berea, kambe ning panabilin nang Pablo, king pakikitan do ri Silas at Timoteo, king pekamalagwang panaun. Tinalakad ya i Pablo, libutad ning kapulungan king Areopago, at nganang migsalita, Memalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan, nung nu kayu anti karelihiyosu. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad, at maglalawe karing lugal a pisasamban yu, menakit ku namang metung a altar, a nung nu makatalakad ing anti kanini: King Dios a e pikabaluan. Bista man e ye balu iting kekong sasamban, ya ngeni ing ipanaral ku kekayu. Ing Dios a mengawa king yatu, at king sablang atyu king yatu, ya ing Ginu ning banua't labuad. E ya manuknangan karing templu a telakad da ring tau, ni e ne kailangan ing nanu pa mang ayibie ning tau king pamagobra na para keya. Anti na iya mismu ing babiebie at pangisnawa king sabla karing eganaganang tau. King metung mung tau, lelangan no ring sablang lahi, bareng alaganapan ing mabilug a yatu, at siya mu rin ing mituldung makapauna, nung nu ya angga magluid ing balang bansa, at siya naman ing mituldu karing angganan ning balang metung karela. Makanyan ing depatan na, ban ding sablang tau panintunan de, at marahil malyari reng atuklasan king kekabanan ning pamanintun da, king dalan painturu keya. King kamatutuanan, e ya marayu ing Dios king kaninu man kekatamu. Anti na ning keya tamu mabibie at kikimut ampong magluid. Antimo ing sasabian da naman ding poeta yu, itamu ngan tune anak na katamu. Anti na ning anak na katamu ngan ning Dios, ala tamung matulid misip king ing kadiosan na kawangis nang isanu pa mang megawa king gintu, pilak at batu, a inubug ning gelingan a pangamat at pandukit ning tau. Dapot e na la pinsingan ning Dios ding panaun inyang ding tau ala lang balu. Dapot ngeni iyutus na karing sablang tau, nukarin la pa man ing painggulut no king sabla rang dewakan. Uling tinuldu yang aldo, a nung nu ne ukuman king ganap a katuliran ing mabilug a yatu, king kapamilatan ning keyang pinili. Minye yang katunayan tungkul kaniti para karing sabla, king kapamilatan ning pamapasubli nang mebie king taung ita. Kabud dimdam da kang Pablo ing sasabian nang pangasubli nang mebie ning metung a tau, ding mapilan karela mipakaili lang masikan, ding aliwa naman sinabi ra, Bisa ke pang damdam tungkul kanyan. Kaybat na nita, likwan neng Pablo ing kapulungan. Mekiyanib la keya ring mapilan at meniwala la. Metung ya kareti i Dionisio, ing metung karing miembro ning Areopago, at ing metung a babaing milagyuan Damaris, at ding mapilan pa. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Purian ye ing Ginu, manibat ken king banua, ikayung manuknangan king kakatas-katasan. Purian ye ikayung anghel, purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Purian ye ikayung ari at sablang tau, prinsipe at sablang mamuntukan, ikayung kayanakan at babai at lalaki, matua at pati na ring anak a mangalati. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maygit ya karing sablang lagyu, ing keyang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Ya ing mie sikanan king banua, king bansa na. Inya sabla nang memalen karela yang purian, ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Mipnu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Balu tamu king i Kristo, tune neng sinubling mebie, matagumpe Ari, malunus ka kekami. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king kayang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku, uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Mayap a yabak pasibayu kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Atin ku pung ikwentu, ne, last week. Atin pung dinapit, dinub kumbentu. Bang ikwentu ne ining milyari kening pisamban. At medyo excited yang magkwentu. Kasi minta ya pu kanu ketang larawan nang Apung Nazareno keta. Mabasa ya. Magmilagru yata ya Apung Nazareno. Mabasa ya. Nukarin kaya menibatan ing danum? Atin kayang danum lulwal king katawan na? O makananu? Ikayu pu linawe ning Apung Nazareno nung, ita, nung anggang ngeni Lulwal ing danum keng katawan na. Ita mu naman pu, patse makanyan. Ay, sumilagru pu, ita makapanulu itang danum, ne. Ay, siyempre pu, patse makanyan, kailangan surian me pa mu, ampong laben masalese nung nanu itang danum a ita. Anya, pepadala ke pu ing kanakung imbestigador, i Miyong. Lawen mu na, Miyong, nanu itang danum keta, ngaku. Pota, minila reng pusa, ngaku. Siyempre, yang imbestigador ku, e. Kasi itang gamat na yata yang mabasa, e. Itang gamat na yang mabasa. Lawen mu na, ngaku. Anyang kai, anyang karas na karin, malangi na ing gamat na. O, aliwa mu ing gamat, ngaku. Pati itang mala na, lawen me, ngaku. Nung kai, tsaka mu bawan. Nung mabaling-baling, pusa ing mini, ngaku. Nung mabanglu, pota alcohol. Pota atin, o kaya pota atin meg-spray pabanglu. Saktu itang anyang datang itang, etong deboto, mabasa-basa ya pa. At kinaya ne pu, pepabau ke itang mala na, mabasa-basa ya pang bagya, mabanglu ya. So, siguru, atin mintang minuna, alcohol ing ni-spray na o pabanglu, ne. Anya ita. Lalu na ita mu pu, dapat bayu talnan pu reng images, nung buri yung talnan, spray yu pa mu, ne. Baka ta ma-disinfect la. At kekatamu pu, keng makanyan, e. So, dapat e ta agad-agad maniwalang kareng makanyan. Dakal a makanyan, hoax la. Sabian ku na sana kang Miyong, i-Facebook mu ne, ngaku, baka ta puntalan da kata reng tau keni. Dumagsa la ngan keni deng tau. Uling makanyan la reng Pilipinu, e. Pero siyempre pu, sukat e ta agad-agad maniwala kareng bage-bageng makanyan, tungkul keng makanyan. Bisa mat deng aliwa pu, mas buri dang maniwala nang tambing, ibig sabihin, yang e pa man tutu o e man tutu, mas buri dang maniwala la. Deng ating aliwan tang mas buri dang maniwala keng kalaraman kesa keng katutuan. Pero dakal pu makanyan istorya. Potang atin tang ababalitan, kailangan semen mu pa mu. Kailangan surian mung masalese. Lawen meng masalese. Tatandanan ku pu last year, ketang maka-lockdown tamu, uling para-parehu ta pakakulung kareng bale. Ala lang gewa yata reng tau nung e mag-Facebook ampong mag-TikTok ne. Last year. Kaybat mikalat keng Facebook pa naman. At kaybat meg-send na ngan. Ing metung a makasaup keng COVID-19, yapin ing saging. Saging, ne? Aku naman mu, tambing kung pepakain sa, do, atin ke palagi saging, pero kalan e ke mawala saging, uling ini pala ing panulu, ampong maging, baka nita, e ka ma-COVID, mangan kang saging. O, kanita pa naman, o, balamu, milalako la stock deng saging, siguru, memamanyali la naman saging deng Pilipino. Saging lang palang katapat, ngana, ning COVID-19. Pero ngeni pu, siyempre, balu ta na, e naman pala tutu ita. Siguru atin yang plantation saging itang migpakalat kanita. Bang mu saliwan de saging na. Keti pu ngeni, ngening banua na mangeni, o ining kakalat itang ivermectin. Itang panulu. Ay da a-approve-approve ning gobyerno o ing FDA. E, bala nang latest ngeni. Nung talagang ining ivermectin, makasaup ya king COVID-19 para e ka mayawa o pangkata maulu ka. E ta balu kasi sabian ding ivermectin, pang-parasites ya, pampurga ya, e ya para kareng virus. Well, siyempre pu, keng makanyan, ing science yang magsalita nung nanu talagang sasabian na tungkul kaniti. At sukat ita mu, makabuklat ta kaisipan nung nanu sabian na ning siyensya. Nung tutu pin iti makasaup ya o ali. Ane potang kaya mu ba, e mu aintindian ding keng gobyerno, nung atin lang pagtakpan, sasalikot, dilingad, o nanu, ne? Kasi pu, yang keng gobyerno tamu, E balu nung pagkatiwalan mu la o nanu. Potang kaya atin perang involved, e. Ne? Kemung bakuna, nya, lawen yu naman, ketang pangadi tamu. Itang magbakuna lang, e ra sasalikut nga tamu, ne? Ketang pangadi. Potang kaya atin lang dideklarang bage kekatamu, ne? Nya nang kasakit. Nya, anggang ngeni, yan, e ta balu nung talagang ing ivermectin, makasaup ya talaga o ali. Na bengi pu, abasa ke keng Yahoo News. Uling talagang grabe pu ing COVID-19 karin king India. Mas grabe ngeni, wari ne. Daily, alus 3,000 la reng mamate. 300 to 400,000 a day reng ma-infect. Ing gagawan da reng Indian ngeni, bali pu nanu, itang takla na ning baka. Takla na ning baka, at paniwalan da, makapakayap yang COVID-19, ampong makasaup ya, bang e ka mituran COVID-19, pangaskas da keng katawan da. Kakaskas da keng katawan da ing takla na ning baka. E kasi pu kareng Hindu, aliwa la lawe kareng baka. Tuturing dong sagrado reng baka. Keng pangkapaniwalan da, reng banal a tau, karela, yapin la rin, yapin la reng baka, maging baka la. Anya pin, e ro kakatatan deng baka, e. E ro kakanan deng baka keng India. Gagalangan da la retang baka nga reta. At siguru ini, uli mu ngurin reng banal a tau, nya pangaskas da keng katawan da, bang maprotekta la keng COVID-19, o kaya maulu la keng COVID-19. At reni pung doktor, mag-double time la ngening magpalino kareng kalupa dang Indian. Na alang makantang pagbasian na ing takla na ding baka panlaban ya king COVID-19. O neng keng pung makanyan, masakit lang aralan ding tau. Itang buri rang paniwalan, yang paniwalan da. Na ining takla na o dinat na, therapeutic ya, atin yang healing elements or properties. Well, nya, ini pung kekatang ebanghelyo ngeni, o ini nga pung Ginu, sasabian na karing alagad na ing panyatang na ning Banal Espiritu. At panyatang na ngana, saupan na kayu ban aintindian yu ing sablang katutuan. At para kanaku mu pu, ing katutuan a ini, encompassing ya. E ya mu tungkul keng katutuan tungkul keng kasalpantayanan, itang egana-ganang dapat tang abalu para king ikakayap na ning bie ning tau. Inya, ing pangadi tamu sana, ing Banal Espiritu ngening panaun ini, tairan no sana ding sablang matenakan tungkul keng medisina, tungkul keng siyensya, bang tune dang atuklasan ing makasaup, bang aputut ne tane, adinan tane ing angganan teng pandemya, ing mika exclamation point ne, period. Ing pangakalat ning coronavirus. At itamu naman pu, sana ing saupan na katamu ning Banal Espiritu, tanggap king katutuan. Aliwa itang nanu tang buri tamu mung paniwalan, yang paniwalan tamu. Palambutan ing pusu tamu, bakat maging makabuklat ta isip, pusu at pilubluban, bang tanggapan ing katutuan. Nung masakit ya man, so be it. Ing e taya sasalikut, e taya lilisyan, nanu arapan taya. Do ngana ning Apung Ginu, da masakit ing katutuan, pero the truth would set you free. Nya ini pu ing kekatang anyaran kaniting misa. Ining Banal a Espiritung sinabi na ning Apung Ginu keni, sana saupan na kata ngan pin deng tau king mabilug a yatu king katutuan na niting virus at king sablang katutuan a makakayap king kekatamung pangatau, king kekatamung bie. Amen. Amen. Ngeni, kekata la pung yatad king Apung Ginu ding sabla tamung kayadwanan, itamung magpumilit ibuklat ding kaisipan at pilubluban tamu. Bang atalastas tamu ing sablang katutuan king saup ning Banal Espiritu. Nga tang makibat king balang kayadwanan. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. O lubus a mayupayang Dios, balikdan mu ring inampun mung anak, lalung-lalu na ing kekaming Papa, ding obispo mi at pari. Ipagkalub mung tairan da kami king obra ning hustisya, at king pamanatiling karapat-dapat king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. O Ginu ning katutuan at katimawan, maging inspirasyun da ka sana ring pambansa at popular ming pamuntuk, tairan de sana king karelang balayan a king bayung kalungkutan, nune king lalu pang maragul a katarungan a kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. O Ginung Jesus, ipagkalub me ing kekang Espiritu karing dakal a makabuklat palad at kayanakan. Ausan mu lang sumuyung lubusan king pamagtagulaling Kristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. O mayap a Ginu, pakaluluan mu ring daralan kasakitan, ding masakit, ding mikapinsala king makasukul, at ding mamate. Ipakit mu sa karela ing kekang kayapan at upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilyan mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, mitipun ke keti king kasalpantayanan lugud, ban damdaman ing mensahe ning pakamalan mung Anak, ban tanggapan iti at mibie-bie agpang kaniti. Panaligan ming pakiramdaman mu la at pakibatan deting maluka ming siwala. Kabang manalangin kami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamilibayan king kekang dibinung bie, ipagkalub mu king ing sablang bage daraptan mi, patnubayan na sana ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pangasubling mebie, nyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing kayang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing kayang sarili bilang ing pari, ing altar at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ing sablang koro ring anghel karing banua, daralit de ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung Diamong Elmer, Marcelino, at Marius, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan mu ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak mung bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryo, dinan da kaming bayung parasan, at yatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan.